So guys, finally, moikhan ita moi la friend ahi kena punche etu, moi ita bi reveal kora nai etu ti ase, Road Reels and Camping la tu etu ase de, camp kore tu tai la channel ase. Moi la description te dikhai na thakibo, etu sai lebi. Aro etu tu brother Chuba ase, Sanap. To saman khan pura ready hoise, ola ase, botsa ase, Wokha jai na tate para he Doyang jabo. Welcome to Wokha town. Last time ahi time dust khilai ase, this time ahi to sabi to. Wala condition ita ena ase. Rasta bishi biya ase, rasta gila to bishi gila ase. Finally, etu Chini Thangi log paise after so many days, so many months. Kina ase bhai? Nice meeting you. Chalo, let's go. Doyang punchise de. Loving this place. Hello, hello guys, finally Doyang punchi na ase. Eman moja jaga ase, eman bhal jaga ase. Sabi, nodi khan toh eman sundor. Ene enjoy kuri ase. To aji to angling kuri ase, aji para. To mas pabo na nai saise. To angling to moi eman knowledge nai hoile bi, ete tahan anglers khan bi ahi na ase, tahan experience thake. Especially etu Road Reel and Camp la etu chola la toh, etu channel chola la toh Tia. To moi introduce kuri dibo taike apni khan yate. Aro ase de taila channel etu, moi la brother Tia la channel toh. Hello. Road Reel and Camp ena ase taila channel toh. To moi description te rakhibo, etu la moi description te rakhi dibo, apni khan check kuri lebi. Etu Tia para gift dina ase moi ke de. Apni khushi pabo na nai? Wow, sai do. Wow. Etu moi la favorite etu chaku naki. Wow. Bishi thanks. Jungle te bishi berai dhorne apni karne uni to. Thank you so much, brother. I love it, man. Okay, okay, welcome. Sabi, moi la boots to kina kuri dise, dikhi ase na. Tate preparation kuri ase, sob set up ase. Roads. Etu ase moi la setup. Acha, equipment khan sabi taila. Ede. Professional ase, pakka. Moi tu kitchen te bishi ola tu buhi bola ase. To tahan gas stove khan pura ani dise. Gas bi ani dise, stove bi ani dise. Even pressure cooker tak bi ani dise aro are moikhan ete saman khan bi ena borta ani na ase. Eku shortage nohobo. Etu gahori bacha toh moikhan la kitchen attack kuri dise ahina. Okay. Etu la face ki hoise? Ha? Face ki hoise? Etu la face tera ase toh. Good boy. Wow. Ekta giri ase de. Mangso. Uthana de nai. Aji to lodo potato, smoke, edu time dakhala ko lagi na ko. Uguni to ki? Rice bana ase tate. Aji to lodo etu potato, smoke pork, bamboo shoot. Etu lodo mainly tai la etu khan kha la bas na ase. Beauty, beauty. Etu Nothaka nisina pakabo najane o, kunbi pas tenga to. Etu ase, etu ase. Sob kotha ase. Aru specially moi lotha khan toh fish banai na. Ya, ango. Fish toh mochanga. Mochanga ni. Fish with pas tenga. Awa banai de. So, etu ase. Aru moi ki, aji toh moi king chili iman use nakuribo. Kha manu nai. Kile mane, kunba khabo napare manu bi ase. To king chili toh ekta hisab te use kura moi. Duita halibo. Small duita etu, duita halibo etu. This one, this spicy. Moi hali dibo ena hoina moi. Make it three. Chutney alag ekta banabo. Chalo, chalo, chalo. Pani de. Rod toh 11 lagai na ase, to ena phasai na rakhi dise de. So that phasi jale awaz hunibo moikhan bi, bell bi lagai na ase. Musty smell. Musty. Sabse taste na. Chini la idea ase hoile ena kure moikhan jungle te toh. Toh, chutney is ready. Chini la chutney ready hoise. Bishi khabo moi toh. Bishi khabo. Okay. Go ahead. Aru thik pabo nakhai moi toh. So. Ekbar round maribo ne ena ni? Apna special pas tenga toh olop dhalibo de. Sure, no worries. This is roving, the roving laga special pas tenga. All the way from, ki koi, Doyama Basti. Doyama Basti kena. Starting, ha? Tai light te bi judge kure. Acha. Oh. Ei, ephale kuribo, ephale face kuribo. Bera ase hoile bi etu na. Pillow kuribo. Oh, yeah. Sleeping pad ase. Perfect. Mat ase. Okay. Hoise. Five star hotel te ghumaise na ghumabo. Kina ase telo? Masti. Masti na room no. Maza, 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 maza. Oh, ene ghumai jase. Tent bon kuri dibo de. So, moi la friend ghumai jise, chini. Good morning, guys. Etia para uthi na ase. So, kali rati pani olop girise. To, kina ase na bahar te saise. Acha. Wow. Moi kiba ekta kobo mon thaki toh etu waste, moikhan la waste khan etu, alcohol la bottles khan, plastic bottles khan aru alag alag saman moikhan waste khan etu ena pheka toh bishi bia ekta. Moikhan ena waste bin khan ena rakhi na thakile bi etu use nakuri bishi ola toh matlab eni andas misa mishi te phekai na rakhi de toh etu khan toh biodegradable nohoi, etu khan toh napuchibo. Enai thakibo for so many years ena thakibo toh. Iman sal te iman jama kuri thakile toh kiman hoi jabo, piche toh etu lake hoile bi full hoi jabo la, etu moikhan etu reservoir hoile full hoi jabo pare, kobo napare. Bishi sal piche toh. So that's why moikhan etu maintain kuribole janibo lage ekta. Sabi, iman na jama kurina rakhina ase. Yate moikhan pani giri toh pura ena moikhan la kitchen bi sob bhijai dise. Toh eta coffee banabole pani gorom kuri ase, cha coffee banabole. So, aji morning toh peaceful hoise, pani nagiri hoise. Hoile kali rati toh olop pani giri dise. Royal Enfield. Masti. Masti. Beauty, I love Doyang, man. Good morning, Chinithang. Chini mas dhuri de. Sai soa, chelo. Chinithang dangor mas ekta dhurisu to. Kali rati. Ba, etu 10 kg nisina thakibo naki? Moi nai, zinda. Zinda ase de. 10 kg nisina ekta dhurisu chini, right? Etu Doyang mas tu, etu ki koi de? Doyang mas. Play kuribo pare nai tai to. Khan hoi, pop up te bas ase to. Tera to. Bike tera nohoi. Etu mane over speed ni pre koi ase to. First catch tai logo ka to sabi loi loise de. Oi. Eta dangor lo chutu loi loise. Lui tu to chutney banabo paribo kun. Oi na. Pro pingi khilabo. Chalo, chalo, thank you. So, jatra to kurise to phasibo aji to. Let's hope for the best. Usa ase. 1 kg to punchi ase.